Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akka, bac ad neqqimet kra n tegnatin, anda ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad d-tili tegnit anda tzemrem ad tessiwlem, ad d-tawim ula d kunwi awal-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun dagi ɣur-neɣ, ɣef yisallen ara d-nawi, ladɣa wid icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, s yisem-is d tarbaɛt i nḥemmel, d tarbaɛt n les supporters-nneɣ, les supporters n la JSK. Tadwilt-agi tettak aḥric ameqqran i les supporters n la JSK, anda ma llan, ama dagi i tmurt, ama di tmura n berra. Donc, u diɣenni, bien sûr, ad d-nawit ɣef waddal en général di tmurt-nneɣ. Ass-akini, ayen d-yerran lwelha tamezwarut, d asali i d-yeffɣen s wudem unṣib deg uxxam n la JSK, anda akken la communication n la JSK di la page Facebook txebber-d ass-akini belli, malheureusement, amyurar Anis Rennay, i tettwalim akka dakini, yeḥbes leqdic-ines i la JSK, yettafeq, yemsefham d imḍebbren bac ad iruḥ. Nettmenni-as, bien sûr, ad yaf amkan i ara d-yessken les capacités-ines, xas yeɛni di la JSK tineggura-yakini ur yesɛi ara, ur s-d-ɣrint ara kan les occasions bac ad d-yessken d acu i yeqdec, meɛna imi yemsefham d la direction, l'essentiel ad iruḥ akka axir, u ncallah d ass-is ad d-yuɣal, ad d-yuɣal u ad d-ikcem par la grande porte à la JSK, u ad yurar i la JSK, u ad yurar umbeɛd i trebbuyaɛ nniḍen timeqqranin, anda nniḍen, i tmura n berra, neɣ dagi i tmurt n Lezzayer. Donc, nettmenni-as bonne chance i Anis Rennay, Anis Rennay, laṣel-is n Buzgan, Buzgan anda ass-akini les réseaux sociaux tama n Buzgan ur sen-yeɛǧib ara lḥal, imi ad iruḥ, xas yeɛni ttsellimen-d fell-as akkit, les commentaires i nwala, les pages Facebook n Buzgan, ttsellimen fell-as u nnan-as ilaq ad tbeddeḍ ar yiman-ik, ncallah ad trebḥeḍ u ad tnejḥeḍ ar zdat, ad tedduḍ ar zdat, u d ass-ik, ncallah, ad d-tuɣaleḍ ɣer la JSK u ad tleɛbeḍ yid-s à haut niveau. Voilà, d waki i d lexbar, malheureusement. Akka, ama d Rennay, ama d abɛaḍ nniḍen, surtout les arraw n tmurt n lǧiha-yagi nneɣ, i tmurt n Leqbayel, c'est difficile imi ara ruḥen, xas yeɛni llan ttruḥun, ttruḥun, rebbḥen anda nniḍen, llan wid yettruḥun ttuɣalen-d, d takini i d ssunna n ddunit, diɣenni di lfutbol, c'est comme ça, tiswiɛin ur tettafeḍ ara iman-ik dakini, ad tafeḍ iman-ik anda nniḍen. Qqaren d'ailleurs, d lemtel s trumit, qqaren: "Nul n'est prophète en son pays." Voilà, donc, ncallah ad yenǧeḥ Anis Rennay anda nniḍen. Lexbar wis sin, bien sûr, d aynat, d lexbar-agi i d-yeffɣen, i d-yeqqaren di taggara: "Il n'y aura pas de coupe de la CAF pour la JSK." Donc la JSK ur tetturar ara la coupe de la CAF. Wwin-tt-id les sources yemxalafen, qqaren-ak d la FAF i d-idécidin ayakini, xas yeɛni nekkni nerza ɣer la page n la FAF, neɣ la page la Ligue de football professionnel, ur nufi ara later n wayakini. Mais numen yella-d, amek i s-qqaren, peut-être la décision-akini ad d-teffeɣ akka ciṭuḥ, imi tewwi-t-id Radyu n Tizi Wezzu, donc ineɣmasen n Radyu n Tizi Wezzu ttuqamen quand même, ttvirifyin les informations-nsen, donc ad yili iṣeḥḥa wayakini. Ad nernu kan, neẓra kan yiwet lḥaǧa, belli d'autres sources d'information, comme une chaîne de télévision, tenna-d belli la FAF dayen teddisidi ad teḥbes la Coupe d'Algérie. Meɛna tenna-d wara yikin deg umkan wis rebɛa, donc, neɣ deg umkan wis sin la Coupe de la CAF, nnan-d mačči d la JSK, c'est un tirage au sort ara xedmen i trebbuyaɛ i d-mazal en quart de finale. Donc en quart de finale, anta tikini, c'est donc le Chabab n Bordj Bou Arreridj, l'Entente de Sétif, l'Entente de Sétif déjà ad tɛeddi, l'US Biskra, le UOB Boufarik, l'USM Belɛebbas, Amal Boussaada, le Paradou AC akked l'ASMO Oran. D tikini iwumi ara xedmen un tirage au sort, wa ad d-teffeɣ yiwet deg-sent ara ireprezentin deg umkan wis sin tamurt n Lezzayer. Meɛna diɣenni ffɣen-d isallen, qqaren belli llant kra n trebbuyaɛ ur sɛant ara lḥeqq ad ikkint, u tiyiḍ jebdent iman-nsent, donc ad xeyyren gar snat trebbuyaɛ kan, snat trebbuyaɛ i ara xeyyren, donc ad tili gar ama d l'US Biskra neɣ d le Chabab de Bordj Bou Arreridj, yiwet deg-sent ara yikin, ma d la JSK ur tettekki ara. Lweqt-agi, akken teẓram, imḍebbren n la JSK revendiquin bac ad ten-id-iṣiḥ umkan-akini. Ur neẓri ara ama d lebɣi, nekkni nenna-d awal-nneɣ, nenna-yas wellah ama d lebɣi, ma fkan-asen-tt-id ad tt-agin, axir ad tt-agin à l'avance, acuɣef? Sur le plan éthique, nexdem, on a observé yiwet lḥaǧa, amek ara truḥeḍ ad treprezentiḍ les vainqueurs de coupe, alors que txesreḍ les 32e de finale. Donc, takini, c'est le point essentiel, nekkini i walaɣ, neɣ sur le plan éthique, c'est pas possible. Mi diɣenni ad xedmen un tirage au sort, est-ce que c'est normal? Amer d lebɣi, mačči d tirage au sort ara xedmen, ilaq ad xedmen un classement, un classement par but, trebbuyaɛ-akini i yessawḍen à les quarts de finale, mačči d tirage au sort, un tirage au sort pour une participation, c'est pas sportif. Donc, il faut un résultat sportif qui justifie la participation. Donc, ilaq ad xedmen un classement trebbuyaɛ-akini yessawḍen à les quarts de finale, bac akken ad walin anta i d-yewwin aṭas les buts, anta i d-yewwin moins de buts. Donc, tin d-yewwin une différence de but plus importante, d nettat ara iɛeddin, ama d lebɣi akkagi. Parce que il y a un résultat. Ma d la JSK, ama d lebɣi ur tettekki ara. U diɣenni sur un autre plan, nekkni nenna-t-id, nekki nniɣ-t-id, ayen yeɛnan dagi, c'est mon point de vue, nniɣ-d, donc, Aseggas-akini tagnit teṣɛeb mliḥ, teṣɛeb mliḥ. La JSK ad tesɛu imyuraren d ilemẓiyen. Les finances, il y a des difficultés en matière de finances. Donc, mačči d tuxuṣ-nni txuṣ la JSK, yenna-t-id Crif Mellal acḥal d abrid, yenna-ak nettales idrimen ur d-kcimen ara. Donc, mais l'essentiel, ulac-iten deg ufus-ik, ticki ulac-iten deg ufus-ik, am ticki ur ten-tesɛiḍ ara. C'est ça le problème. Donc, icba-d Rebbi aseggas-akini ad ṣeɛbent les compétitions africaines, ad ṣeɛbent mliḥ. U diɣenni, la compétition déjà i tmurt n Lezzayer ad teṣɛeb avec 20 clubs. Donc, ce n'est pas le moment. Mazal lxir ar zdat, la JSK, ncallah, ad d-taf amkan-is xir n wayakini, ad d-terbeḥ amkan-is, mačči ma fkan-as-id amkan imahat ur s-ilaq ara, ur iwulem ara les valeurs-ines. Tameddit-akini akka tura, ad yili, tella-d une conférence de presse à la dernière minute i nesla yes, une conférence de presse i siège de la JSK. Ur neẓri ara d acu i d-yellan, donc ur nruḥ ara, neḥḍir ara. Surfut-aɣ, ma yeffeɣ-d kra, ad t-id-nawi, ama deg yiḍ-akini, ama azekka ṣṣbeḥ, ad nuɣal ɣur-s. Voilà, donc, l'essentiel d wikini i les informations, ad walaɣ kan la coupe de la CAF, ula d la CAF attan tzeyyer timsal, apparemment, ɛla ḥsab yiwen uɣmis i d-yewwin affaire-akini, tenna-d la CAF tecreḍ di la FAF, bac akken i tirebbuyaɛ ara d-yikin di les compétitions africaines, ad ṣeffint timsal-nsent akked les joueurs, timsal n tedrimt, ad ilint, ilaq ad ilint ṣfant bac ad d-ikint di les compétitions africaines, ama d la Ligue des Champions, ama d, amek i s-qqaren, d la Coupe de la Confédération africaine. Donc, waki diɣenni ad yili d aɛekkur ɣef kra n trebbuyaɛ, ma yella kkant-d, ma yella ur sɛant ara ttawilat, ça va être un frein, u yezmer lḥal la CAF ur ten-tqebbel ara. Rnu aṭṭan n Covid mazal-it ittezzi ama ɣur-neɣ ama di tmura n Tefriqt, anda yezmer ad yessiweḍ ad yeḥbes la compétition. Donc, mačči d tagnit les compétitions, amer lebɣi, mačči d tagnit les compétitions. Nettkemmil deg wayen yeɛnan leqdic n la JSK, attan la JSK tura mazal-itt tettkemmil stage-ines deg Uqbu. Ass n lexmis, normalement, ara tfak le stage-agi-ines dihin deg Uqbu. Umbeɛd, yezmer lḥal ad truḥ ad tkemmel, ad ternu d'autres stages, un stage balak à l'étranger, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Ɛibud, yenna-d ma llint tewwura n tuffɣa ɣer tmura nniḍen, ad ruḥen ad xedmen un stage balak, imahat kra isallen i d-yeffɣen qqaren imahat di Tunes ara d-yili wayakini. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini en matière d'information icudden ɣer, donc, ɣer la JSK. Ad ɛiwdeɣ kan ihi, Anis Rannay officiellement libéré, tanonsi-t-id ass-agi la JSK. Donc, la JSK a annoncé dimanche la séparation à l'amiable avec le milieu de terrain Anis Rannay. Voilà le texte i texdem exactement la JSK. Le milieu de terrain Anis Rannay a été officiellement libéré ce dimanche par la direction du club sur insistance du joueur. Le joueur, yebɣa ad iruḥ. La résiliation s'est faite à l'amiable entre les deux parties. Toute la réussite pour Anis Rannay. Wakini i d le texte i d-tefka la JSK. Ad nuɣal donc ɣer wayen yeɛnan la Coupe de la CAF. Donc, pas de Coupe de la CAF pour la JSK. Des informations concordantes faisaient état cet après-midi de dimanche de la décision de la FAF d'annuler la Coupe d'Algérie et d'organiser un tirage au sort parmi les équipes qualifiées que sont le CAB Bordj Bou Arreridj, l'Entente de Sétif, l'US Biskra, le UOB Boufarik, l'USM Bel Abbès, l'Amal Boussaada, le Paradou AC et l'ASM Oran. Voilà, les mêmes sources donc affirment que le tirage se fera finalement, le tirage au sort se fera finalement entre l'US Biskra, se ferait, hein, c'est au conditionnel, hein, rien n'est sûr, se ferait finalement entre l'US Biskra et le CAB Bordj Bou Arreridj, du fait que le PAC et l'USM Bel Abbès aient choisi de se retirer, alors que les autres équipes n'ont pas de licence professionnelle et ne peuvent donc pas prendre part aux compétitions africaines. Donc, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin kra les sources sya u sya i d-nwala. Mazal rien, nekkni, tant que nwala le site officiel n la FAF, ur nezmir ara ad d-nini iṣeḥḥa wayakini. Di la FAF, la FAF wwin-d ɣef wayen nniḍen, wwin-d ɣef aṭas n temsal, ḥaca tamsalt-akini ur d-wwin ara fell-as, wwin-d ɣef le calendrier de dépôt des dossiers pour la licence de club professionnel. Donc, d wakini la dernière information i d-tefka la FAF, d takini. Donc, pour la saison akini, tenna-d belli ilaq la direction de gestion et des finances des clubs professionnels, donc de la FAF, porte à la connaissance des SSPA de la Ligue 1 professionnelle le calendrier de dépôt des dossiers qu'ils doivent fournir pour l'obtention de licence de club professionnel instaurée à partir de la saison 2020-2021. Aseggas-akini llant des conditions bac ad leɛbent trebbuyaɛ en tant que club professionnel. Tamezwarut, ilaq ad stenyint yiwet la signature, ad stenyint yiwet la convention tripartite gar terbaɛt akka am la JSK, un cabinet d'expertise, xayran un cabinet d'expertise, akk d la direction akini des finances des clubs professionnels yettabaɛen la FAF. Umbeɛd ilaq ad xedmen yiwen dossier, ma drus 19 les documents, 19 les documents ara d-sikin, ara fken dossier ad t-déposin, fkan-d les dates ideg ara uqmen, ara déposin. Ass-akini ad yili d ass aneggaru, neɣ balak ad d-ɛiwden, ad d-rnun tirebbuyaɛ nniḍen. Ass-akini normalement ad yili d Lmuludya n Wehran, Belɛebbas, le UOT Tlemsan, la JS Saoura akked RCR Relizane ara defɛen, donc ass-akini ara defɛent les dossiers-nsent, neɣ ara stenyin les conventions akini. Voilà, d wakini donc i d l'essentiel, lexbarat i d-newwi ass-akini. Ad d-iniɣ kan belli nekkni ayen i d-yerran lwelha d le départ-agi n ilemẓi-agi Rennay. C'est dommage, c'est dommage, il aurait pu ad yeqqim, yesɛa amkan-is lḥaqiqa. Imi ara nwali quand même la JSK tewwi-d adnar nniḍen, quand même ula d netta yesɛa un bon niveau, ici yezmer ad yavansi, mazal lxir ar zdat, ncallah, ad yuɣal d ass-is. Donc, c'est dommage, yettɣiḍ akkagi yiwen, twalaḍ acḥal ayagi nettabaɛ la JSK, donc ttɣiḍen wid yettruḥun, surtout wid la région-nneɣ. D aya kan i nezmer ad t-id-nini, ad s-nini ad t-iwefeq Rebbi anda nniḍen, Anis Rennay. Ma d lexbar wis sin, c'est dommage daɣenni, la JSK tessaweḍ ar wayakini anda yettwakkes-as la participation à la CAF, bɣan-tt yimḍebbren n la JSK, malheureusement, ur sen-tt-id-fkan ara. Nekkini ugiɣ-tt personnellement, nniɣ-as, acḥal ay t-id-nniɣ, nniɣ-as, amer d lebɣi, il faut pas insister, winna takini, ticki tḥelleḍ kra, merḥba lɛeslama, ticki tḥelleḍ ara, ur ttraǧu ara ad k-id-ifk yiwen, neɣ ad tɣiḍeḍ, neɣ ad tɛeggḍeḍ, ad t-id-tawiḍ n bessif, neɣ, nniɣ-t-id, je peux me tromper, la JSK, c'est l'éthique, c'est des valeurs, tout le monde le dit, et l'éthique veut que la JSK texṣer les 32e de finale la Coupe d'Algérie, mačči d nettat ara irepresentin wid yessawḍen à les quarts de finale. C'est clair, tura, akka am tinna n championnat, mazal tmanya les matchs, u akken fkan-as le titre de champion, wwin-t-id s uɛeggeḍ s unnat, fkan-asen-t. Non, quelqu'un ur ifuk ara le championnat, ur ifuk ara. Tu ne peux pas être champion d'un championnat qui n'est pas terminé. Hada, c'est clair et net. Umbeɛd diɣenni, lxaluṭa i d-yeḍran gar Muludya d Sṭif, ad nwali d acu le classement s les indices de points, et cetera. Ayakini akk ur yeṣfa ara. Ur yeṣfa ara, donc axir ur d-ttekk ara deg-s la JSK. Wi di leṣlaḥ, di leṣlaḥ, nekkini ɣur-i, di leṣlaḥ, imi ur d-ttekk ara di la Coupe de la CAF, la JSK. D acu ara d-iniɣ nniḍen, c'est que la compétition, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad tt-trebḥeḍ keččini. Mačči ma yefka-yak-tt-id yiwen, neɣ ad k-ifavorizi, neɣ ad k-yuɣ. D wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, ad nefteḥ le micro, anda tzemrem ad d-tessiwlem. D acu kan, ad nemsefham dès le départ, imi ara d-yawi yiwen le point de vue-ines, ad t-id-yawi s tin leɛqel, ur d-yeqqar ara yir awal, ama vis-à-vis de la FAF neɣ de la Ligue neɣ wiyiḍ, ad t-id-yini s tin leɛqel, d-yefk des arguments ɣef wayen yettwali netta. C'est tout. Mais le reste, tinna widakin akka xedmen-as i la JSK neɣ inat, winna ur yettɛedday ara yid-neɣ. Nekkni nettqellib des arguments, inwet-aɣ-id amek i tettwalim, est-ce que c'est vrai, sur les supporters de la JSK, ad ten-iɣiḍ lḥal, mais ulac am leɛqel, yiwen ad iqabel tilufa s leɛqel. Donc, ad nefteḥ le Viber, u tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Nekkni aql-aɣ dakini, ad ken-id-nesɛeddi, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Le Viber est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Nniɣ-awen tella-d conférence de presse, normalement, ass-akini, dakini, deg uxxam unṣib n la JSK. Bla ccekk, imahat ad d-tawi ɣef winat, ɣef la décision akini. Donc, voilà. Muḥemmed i d-yessawalen, arǧu-d ad nwali d acu ara d-yini Muḥemmed. Azul! Allô? Allô, azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k, ça va? Ɛeslama, ça va, i kunwi labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. Wellah, labas, en tous les cas, sawleɣ-d kan pour donner, concernant la nouvelle-agi i d-nnan akka, comme quoi la JSK ur participe à la Coupe de la CAF. Oui. Je pense c'est un mal pour un bien. Oui, oui. Pour la JSK. Oui, oui. Parce que déjà, anwa ad tlum, ad tlum kan iman-is. Oui. Ad tlum iman-is, akka tenniḍ, c'est que quatrième place, elle n'a pas le droit. C'est le vainqueur de la coupe ara yawin, ara participer. C'est que Absolument. Absolument. Tis snat, c'est que la saison prochaine, avec, je pense, 38 matchs, Oui. la saison prochaine, je pense que c'est difficile. Déjà, ça va, le championnat, ur ḥsin ara même pas melmi ara yebdu. Oui. D'ici, je pense, novembre à décembre. Donc, déjà, avec, ur sɛin ara lweqt, donc les matchs ad ilin serrés et tout, ur sɛin ara même pas lweqt bac pour la compétition africaine. Oui. Donc, mais pour le jeune qui i iruḥen, on lui souhaite bon courage et bonne chance. Peut-être que l'année prochaine, il jouera à la JSK. Inchallah. Pourquoi pas ? Inchallah, inchallah, pourquoi pas ? Absolument. Voilà. Eh ben, akken kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Muḥemmed, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, qqareɣ, qqim yid-neɣ, qqim yid-neɣ i l'émission-akini. Aya, qqareɣ xir. Inchallah. Donc, première réaction i ttwaliɣ sur, bien sûr, sur Facebook, ttwaliɣ le président de la JSK, ɛla ḥsab radio n Tizi Ouzou, yeqqar, le président de la JSK, monsieur Chérif Mellal, considère la décision d'annulation de la Coupe d'Algérie prise par la FAF est illégale. Ɛla ḥsab akken t-id-yenna, donc, nettwali di yiwet la vidéo i d-posti la radio n Tizi Ouzou di la page Facebook-ines, yettbin-d Mass Chérif Mellal ar tama n Ɛibud akked d Maître Lɛerbi Meftaḥ akked le directeur général n la JSK, Mass Nassim Ben Abderrahman. Wwin-d ɣef waya, ad d-nuɣal, ur zmireɣ ad wen-t-id-sɛeddiɣ akkagi d acu i d-yenna, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nuɣal, bla ccek, azekka ad d-nuɣal ɣur-s, ad t-id-nwali. Wala Lmajid Isiya ad d-yekcem yid-neɣ, ad d-yessiwel. Ad s-iniɣ i Lmajid, ma tzemreḍ ad tṣebreḍ, ad nefteḥ le Viber, côté nniḍen, bac ad d-tessiwleḍ s vidéo, bac tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Voilà, melmi t-nefteḥ, ad k-id-fkeɣ, je vais te donner signe, bac ad d-tessiwleḍ. Wid i d-yessawalen s tilifun, ad wen-iniɣ, ce n'est pas possible, s tilifun, ilaq ad tessiwlem s Viber, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ, ilaq ad tessiwlem s le Viber. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Majid, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, c'est le moment ad tessiwleḍ par vidéo, hein. Par vidéo, tzemreḍ ad tessiwleḍ, bac ad k-id-nesɛeddi, ad d-tawiḍ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ. Voilà. Nettkemmil, atan, ce n'est pas la peine wid i d-yessawalen s tilifun, ce n'est pas la peine ad tessiwlem s tilifun. Il faut que ce soit par Viber. Viber kan i nezmer ad ken-id-nesɛeddi. Je suis désolé parce que techniquement, ma ulac sɛuɣ des problèmes s unat, s ttawil n tilifun. Ilaq ad tessiwlem s le Viber. S le Viber, vous pouvez, tzemrem ad d-tɛeddim, voilà. Ur ẓriɣ ara Majid, acu ɣef akka. Voilà, voilà. Azul a Majid. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek tettiliḍ? Ça va, Dda Muḥ Saɛid, aql-aɣ am nekkni am lmumnin, ass-agi ur tečči ugeffur di Paris, donc, oui, ayen voilà. Nebdu. Umbeɛd ad nesɛeddi le reportage-nni, d'accord. Heggaɣ-t-id, heggaɣ-t-id, ad t-id-sɛeddiɣ, akka ciṭuḥ, akka ciṭuḥ, bien sûr, ad t-id-nesɛeddi. Voilà, donc, twalaḍ, il y a la décision, akini, ass-akini, amek i s-qqaren, enfin, teffeɣ-d belli ḥebsen la Coupe d'Algérie, donc, d acu i tettwaliḍ deg-s kečči? Nekk i k-d-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛid, nekkini, je suis content imi ur tekki ara JSK la Coupe de la CAF. Donc, voilà. Amek akken i d-tenniḍ, donc, tefkiḍ-d un avis, même nekkini, aql-i yid-k, c'est-à-dire, on partage net le même avis. Axaṭer tura, acu qqaren la Coupe de la CAF, neɣ la Ligue des Champions, nekk i k-d-iniɣ, ur ččant ara wanzaren-iw belli ad tili la Coupe d'Afrique aseggas-agi. Axaṭer parce que déjà, donc, tura le Covid-agi, surtout l'Afrique yexdem tawaɣit. En plus, les moyens ulac, rnu-yas les vols, rnu-yas, donc, c'est, acu d-iniɣ, aseggas-agi, je ne pense pas ad ilint akk tigi dagi. Meqqar akkagi, JSK iban-as-d ubrid, ad tepprépari pour la saison prochaine. Donc, yernu, c'est-à-dire, yernu mi le championnat, xaṭer parce que daɣen atan qqnen-tt akk i résultats tulmut, donc 20 clubs et tout ça. Concentré kan ɣef wayagi, nekk ay d-yenna la décision-agi teɛǧeb-iyi, akkagi, de toute façon, c'est la normal, mi kmaṣan, ami c'est un championnat et tout ça, donc, d baṭel i yeḍran, alors, donc, imi la JSK la Coupe de la CAF, c'est bien. D tẓer kan, a Dda Muḥ Saɛid, l'Europe imi yerni, ça veut dire, ixeddmen iḍ d wass. Atan xedmen akk tous les moyens, rapport-nni n ussan-agi, tin akken umi qqaren la Ligue des Nations de l'UEFA. Donc, la première journée déjà la semaine passée, ad ɛawden la deuxième journée mardi-agi, donc c'est des groupes. Ad lɛeben akka arma le 18 septembre, ensuite après ad ḥebsen. Ha-ten-i akka d yerni, ça veut dire, yumnen d ṣṣeḥ, kullec ɣur-sen organisé. Nekkni, qbel ma d ass-agi, ak qqaren, tigut la CAF, wigi d axedmen tajus sur Milan, acu, donc c'est d-iniɣ, rwin-tt akk, rwin-tt akk, nekkini, je suis content mi tparticipe à JSK. Après, le joueur-agi iruḥen Arnaï-agi, c'est vrai que c'est un très bon joueur. Et c'est comme ça, donc, d tagi d ddunit, nettmenni-as une bonne chance i l'équipe nniḍen, mais j'en suis sûr que un jour ou l'autre, ad yuɣal arma d la JSK, donc, j'en suis sûr que tu restes en JSK. JSK ad xedmen ɣef yiman-nsen la préparation-nsen, ad ten-iɛan Rebbi, ad ken-aql-aɣ yid-sen dagi, derrière, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan, donc, a Dda Muḥ Saɛid. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Majid, i d-yekkan yid-neɣ, merci imi d-tessawleḍ, imi d-tefkiḍ le point de vue-inek. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Aya, ar tufat. Bxir, axir, ar tufat. Slama. Tanemmirt i Majid i d-yessawlen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-, aql-aɣ srid, nettawi-d, donc, nettawi-d f la décision-agi n la CAF, nniɣ-awen, yella-d, tella-d un point de presse, voilà. Reconnexion, reconnexion. Teqqel la reconnexion, normalement. Teqqel la reconnexion, voilà, surfut-aɣ. Tḍerru-d i tikkelt ar tayeḍ une déconnexion, ma déconnecti, surfut-aɣ, tettili-d une déconnexion. Ticki tella une déconnexion, sferrut-aɣ, soit de la reconnexion, akka, c'est le système internet i ixedmen akkagi, ça nous pose problème. Malgré l'audience yettalin, malheureusement, tettruḥ la connexion i tikkelt ar tayeḍ. Ad wen-iniɣ, ṣebret kan, ur ttuxamet ara, ur ttruḥut ara, ilaq ad teqqimem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dagini seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagini. Nniɣ-awen ass-agi tella-d deg uxxam unṣib la JSK. حبوا ينوضونا البلبلة. Voilà. Dans la région. علاش هادو الناس؟ Dagini, c'est une réaction. Isya ad awen-id-ssufɣeɣ Crif Mellal. Ad nuɣal mbeɛd, ad twalim kan, peut-être, l'image-agi n la conférence de presse n la JSK. On n'a pas le droit de reprendre kan akka. Naṣer, waxil i d-issawalen. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir ken sfliden. Mselxir, lɛeslama-k, ça va? Labas, lḥemdullah a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara d-nini a Dda Muḥ? Nekkini, là, je suis tout à fait d'accord avec toi. Et surtout, ccɣel-agi n la JSK, ur neḥwaǧ ara la CAF-agi a Dda Muḥ. Ur neḥwaǧ ara. Nekkni la CAF-agi nekk nleɛb-itt, ça fait 20 sna-agi nekk newwi-tt ɣer l'enfer, ur tt-neḥwaǧ ara. Tura ma d aɛekkiren i ttawin tuffya. Quelques clubs. Asmi nekkni aseggas-agi neḥwaǧ ara. Déjà avec le corona, akken akka d-iruḥ le Covid-agi. Déjà, ulaḥ d acu d-ibanen pour l'instant ɣef la Coupe d'Afrique-agi, est-ce que ad tkemmel neɣ ad tkemmil ara? Neɣ ad xedmen, yemken ad xedmen lqerɛa diɣen, am akken i texdem l'Algérie la Coupe d'Afrique. Asmesxer-agi, on va faire un tirage, wakken, à la fin de compte, nnan-ak iṣurdiyen akk i yellan, c'était prévu, ara ḍeqqren i la Coupe d'Algérie, ad ten-bḍun ɣef huit clubs-agi-nnek. C'est-à-dire, iṣurdiyen akk ad ikecmen, combien? Yani, kul yiwen il est satisfait, a Dda Muḥ. Kul yiwen, ils sont tous satisfaits. Fehmeḍ? Wigi akk, parce que sɛan des clubs, c'est la majorité, sɛan akk, c'est des, akken qqaren nekkni, c'est des, enfin, aɛḍa, akken qqaren, ẓriɣ amek i qqaren s teqbaylit, c'est-à-dire, c'est des adhérents i la FAF, sɛan des clubs-nsen, alors, ce qui fait tura ara tettwaliḍ, wa yettɛawan wa gar-asen, wa yettɛawan wa gar-asen, ya xuya, nekkni neḥwaǧ ara pour l'instant, wakken nutni ara ttekkin, i wakken a Dda Muḥ, la JSK ad d-tenṭeq, ad d-teqqar yir lehdur, tettwaliḍ, truḥ texdem am win akka di préparation, tout de suite, suffɣen-d une note comme quoi il fallait pas commencer, mais ils ont adressé, am akken i d-yenna Ɛibud, direct la JSK, parce que ulaḥedd le club i ixedmen di tmurt-nneɣ ḥaca la JSK, c'est-à-dire iban lhedra, lmeɛna, lhedra ɛliya u lmeɛna ɛla ǧari, akka i qqaren, tfehmeḍ amek? Alors, yeɛni tura, ara twaliḍ diɣen Sṭif, akken kan tebɣa ad tehder, ssufɣen-asen-id les sanctions, yeɛni tura win ad d-ineṭqen, ad tt-id-afen asebbi. Nekkini ẓriɣ ara diɣen sliɣ belli, sliɣ belli comme quoi ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, ncallah ad yili d lekdeb kan. C'est-à-dire, ssmana-agi waqil sawlen-as-id i Crif Mellal, à la FAF, neɣ ẓriɣ ara anda-t-nni, i wakken ad ẓren acu yellan diɣen, tura diɣen tis-id-xedmen abrid-agi diɣen. Alors, ara twaliḍ, ara twaliḍ. Même nekkni les supporters a Dda Muḥ, waḥeqq Rebbi ɣir kerheɣ championnat, même JSK uɣaleɣ kerheɣ-tt grâce à championnat-agi, mačči kerheɣ-tt. Yeɛni, kerheɣ le football تاع الجزائر, kerheɣ-t. Ulaḥedd acu ibanen, ulaḥedd les joueurs. Walu, kullec yeqqur a Dda Muḥ, kullec mkulluẓ, kullec lemsas, kullec, yeɛni, ma kac walu. Ma ara twaliḍ akka gimak, ur nesɛa des vedettes, yeɛni, des grands joueurs, yeɛni, banen, ad d-nini. Ma ara twaliḍ akka gimak, les programmes, ulaḥedd les programmes, ulaḥedd abeɛḍ ad d-yessefhem, ulaḥedd anwa ad d-yekkren ad d-yini aql-aɣ ad nexdem akka neɣ akka, ad truḥeḍ ad tesleḍ, ad d-tekkreḍ, ad d-tafeḍ ssufɣen-d lqanun. Ata akken ixedmen lqanun-agi, yeẓra ara xedmen-t ɛla ḥsab-nsen. Kul yiwen amek i yekkat a Dda Muḥ. Nekkini ad d-iniɣ kan, surtout la direction, i keččmut ara i le jeu-agi-nnek, parce que ara ɣ-ttpusin, ara ɣ-ttpusin, yeɛni, ad truḥ lḥaǧa, nekkini pour moi, nekkini amek i ttwaliɣ ad t-id-iniɣ direct a Dda Muḥ. Ara ttpolitizin le sport-agi pour rien. Nekkini akka i t-ttwaliɣ, kecmen deg yiwen umḍiq, il fallait pas que ad nekcem deg wannect-nni, ad neqqim toujours i le sport. Nekkni aql-aɣ tura ara ttwaliɣ, llan quelques clubs, ad kecmen i la politique, i ssiyasa. Nekkni nexḍa ssiyasa, nexḍa, nekkni as-nini, ya weddi, ḥna تاع الخبز، ḥna تاع الخبز، ḥnaya, ḥna buɣrum. Nekkni nettazzal ɣef, nesɛa la JSK, nesɛa sport, nḥemmel sport, ad nettwali les matchs, nuri championnat, nuri, d acu-agi? Le spectacle, le bon sens, l'amitié, la fraternité, l'échange, la solidarité, le football n ṣṣeḥ. Neɣ xaṭi? D acu-agi? Exact, exact, a Dda Muḥ. Nekkni ayen nniḍen, ara twaliḍ belli même llan diɣen les réseaux sociaux, llan des politiciens kecmen, Crif Mellal, des histoires. Xṭuna, xṭuna, ḥna تاع football ya ودي, xṭuna من البوليتيك تاعكم. روحوا ديروا سياسة بعيد يا ودي, xṭuna. ḥna خاطينا، ḥna دوكا ولا تهضرونا football وتسقمونا championnat تاع الجزائر. رانا نهضروا ونقصروا ونشوفوا. دوك ولا دخلوها لنا واحد، كل واحد كيفاش يهضر، وكيما هكا، وكيما هكا، وكيما هكا، وذاك. دوك خاطينا، حنا نلعبوا Championnat algérien, aql-aɣ le club le plus titré en Algérie. Aql-aɣ ara nleḥḥu normalement, au contraire, tzidu tɛawnu هاد le club باش يزيد يبين. Kunwi xaṭi ara tettruẓum, meɛna nekkni nettruẓa, nekkni toujours neqqim. Asmi nniɣ هادوما، حنا JSK ترقد 30 سنة وما تلحقوش واش دات JSK. حنا نرقدو دوك سي وننقص، ur neḥwaǧ ara championnat، ur neḥwaǧ ni la coupe، ur neḥwaǧ ni la Coupe d'Afrique. Nleḥqu qerɛawt kan. Ad ken-nečč azuguri. Aql-aɣ ihi, aql-aɣ ad neṭṭes, ad neṭṭes. Ma asma ad nekker, incallah, kan ad ken-id-naf zdat-nneɣ. Bon, les titres-nneɣ. Ma d aqcic-nni i iruḥen a Dda Muḥ. Allah ɣaleb, akka dima-k. Akka dima-k. Qqaren-ak tislit ad tixḍeb 10, ad tt-yawi yiwen, alors tura netta yekker-d yid-neɣ akka, yusa-d wass, il faut ad iruḥ, ad iruḥ, Allah ɣaleb ad iruḥ, incallah ad yuɣal, nekkni toujours, c'est un mmi-s n le club, ad yeqqim mmi-s n le club, u Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup a Naṣer. Tanemmirt i Naṣer i d-yewwin awal, i d-yennan ṣṣwab ayen d-yenna. Voilà, donc, d wagi kan i bɣiɣ ad t-id-nawi ass-akini. Ad d-nuɣal bla ccek azekka s les réactions akini, akka am la conférence de presse akini n Crif Mellal, ad nwali, bla ccek ad d-nawi fell-as. Nniɣ-awen tewweḍ-aɣ-d lexbar, enfin, nerra-d nniɣ belli nettheggi l'émission, armi d ayen ifut lḥal, i walaɣ belli il y a une conférence de presse, donc ur nezmir ara ad nerzu bac ad neḥḍer. Voilà, tura ad nɛeddi, ad nawi, amek i s-qqaren, ad nfak. Azul. Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Racid, Racid i d-yessawalen. Racid, lɛeslama-k a Racid, ça va? Ça va, ça va, kečč ma Rebbi, ça va, ça va. Aql-aɣ nezɛef cwiya a Dda Muḥ, mais c'est juste ça, sin imeslayen kan, bɣiɣ ad ten-id-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ ula di berra. JSK, elle a tout gagné. Terbeḥ la Ligue, terbeḥ la Coupe des Coupes, terbeḥ la CAF, terbeḥ kullec. Voilà. Après, autre chose, peut-être mazal waḥed yiwet n lḥaǧa ad tt-nerbeḥ, ad tt-nerbeḥ ar zdat, incallah. Et puis voilà. Après, autre chose, laisse tomber. Oui. Voilà, donc, c'est là juste pour ça. Nerbeḥ kullec, en tant que club, nerbeḥ kullec. Autre chose, ça va venir, incallah. Incallah, incallah. L'essentiel, il faut construire une bonne équipe dans les années prochaines. Incallah, ya. Voilà. Tanemmirt-ik. Sinon, i Naṣer ad d-yessefhem ayen bien. Bravo i Naṣer. Absolument. Fouad daɣen, un coucou. Ak yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥsin, ak d-teswimi. A Dda Muḥsin, ṣaḥ. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Aya, bslama. Voilà, donc, ma tebɣam, en attendant ad d-isiwel wabɛaḍ, ad nesɛeddi le reportage n Majid dihina di Fransa, akka t-id-tettwalim dakini, i les Champs-Élysées, ass-akini, les Champs-Élysées dihina di Fransa, ttaǧǧan pour les piétons, akka t-id-yessefhem Majid dihina di Fransa, i ɣ-d-yewwin le reportage-akini, waliwet-tt-id. Azul a Dda Muḥend, azul leḥbab. Donc, après, tikkelt-nniḍen dagi di Paris, di Champs-Élysées exactement, donc di l'avenue des Champs-Élysées. Ass-agi, comme c'est le premier dimanche du mois, donc c'est réservé uniquement pour les piétons. Les voitures circulent d'ailleurs. Ayɣer? Bac lama d touristes, ama d akka d bɣan ad filmin dagi, neɣ xedmen les photos. Donc, ad fotin à l'aise, bien sûr. Donc, c'est celui qui est l'Arc de Triomphe. Et donc, tmaṣaft d 10 ama 18 heures, donc, je tombe circuler dagi. D'ailleurs, on peut mettre ça, voilà. Après, yettwalim amek, tebɛet-it, inchallah, ttṣawar ad ken-yeɛjeb. Et donc, akka wen-d-nniɣ, ihi, akka tettwalim, donc, tagi l'avenue des Champs-Élysées, atan d lɣaci yellan aṭas, comme nɛawen-d sagi, c'est réservé uniquement pour les piétons. D'ailleurs, atan wagi le feu rouge, donc, dagi ttxedmen le feu rouge dagi bac ad ɛeddin wid nniḍen, bac ur ken-teḍsa cṭa, donc, l'avenue-agi. Dagi, en fait, ma tili kiki tan di di Fransa, donc c'est une chaîne de télévision. Donc c'est qui, c'est des Macron, le cortège et tout ça. Donc ma tili par exemple, M14 juillet et tout ça, donc c'est national, donc il y a une l'avenir. Donc, zdat-i akka tettwalim, c'est l'Arc de Triomphe. Akka tettwalim, llan kra lɣaci deg tteswiṛa, bien sûr. Donc, après, il y a même une barrière zdat-i, dɣa, donc la police dihin, bac ad empêchin ṭumubil ad tt-intéresser-agi, akka, ma 18 heures. Voilà, donc, wigi d lmaḥlat ukelkul, bien sûr. Atan, donc, lmaḥlat. Ncallah, ttṣawṛa ad ken-yeɛǧeb. D'ailleurs, ur s lqaɛa-agi. Dagi, la même iwet ugeffur, lexṣa, mais c'est pas grave. Qqaren-as le bistrot du Champ. Donc, twalam ay atmaten, c'est des terrasses. Sɛant ijeǧǧigen, twalam akken yesbaɣen. Voilà, donc, dagi ttɣamin ikriyanen, setten lmakla. Donc, c'est un bistrot du Champ, akka s-qqaren. Voilà. Ata tettwalim. Donc, qqaren-as café Georges VI. Donc, tagi lǧiha nniḍen. Donc, voilà, c'est des magasins toujours. Donc, twalam les magasins, dagi tella, c'est du restaurant, donc c'est des terrasses, c'est les magasins. Tout ça. Ayen akka tettwalim akka zdat-i diɣen, qqaren-as le Brioche Dorée, donc, voilà. Maison de Danemark, attan usawen. Et lmaḥlat akk ẓran belli lḥala dagi teɣlay, mačči am les villes nniḍen di Paris, di les arrondissements nniḍen. Donc, c'est comme quand Champs-Élysées, ẓran, ur d-ttruḥun kan ar dagi, donc, d arraw n Malmö, d arraw des milliardaires et tout ça, des ministres, des présidents, donc, voilà. S wakka i ken-ǧǧiɣ lxir, ur d-nniɣ tufat nniḍen, ncallah ttṣawṛa ad ken-yeɛǧeb. Tanemmirt i Majid, Majid, donc, i d-yewwin reportage-agi-nni, tanemmirt-ik, ar tikkelt nniḍen a Majid, s reportage-inek. Nniɣ-as kan uqbel ad d-nuɣal ɣer dihina, bac ad nwali, balak llan wid ara d-issiwlen. Bɣiɣ ad awiɣ, llan wid i d-yewwin les réactions i le Top Shot-agi-nni, akka am le dernier i ttwaliɣ dihina, Mohamed, Mohamed yenna-d: pour moi, j'espère que c'est une bonne chose. Comme ça, on va se concentrer sur le championnat. Avec 38 matchs, ce sera difficile. Et en plus, avec ces jeunes joueurs. Rabah Firoudine, champion par vote, Coupe d'Algérie par tirage au sort. Ruḥ a Lezzayer, ruḥ. Ttalaɣ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Wala Kuku, yenna-d, yenna-d: ya weddi a Dda Muḥ, wallah, tant mieux pour nous. Neḥwaǧ une année sans participer à l'Afrique pour bien préparer l'année. En plus, avec le Covid et les 38 matchs de championnat, donc travail et c'est tout. Voilà. Alois Majid, bon, yessawel-d s la vidéo, y a pas de problème. Yenna-d Fouad, Fouad Lyon, yenna-d, même physiquement, ça va être dur pour les joueurs de jouer le championnat, la Coupe d'Algérie et la CAF après une période d'absence, même si on mérite de jouer la CAF, c'est un mal pour un bien, akka i d-yenna Fouad. Kamal Chili yenna-d: le CRB USMA travaille en douceur, la JSK joue la victimisation. Anwa nniḍen yenna-d, Kamal Chili, la CAF, c'est pour les équipes en course à la Coupe d'Algérie, d ṣṣeḥ. Asilou Dahmane yenna-d: c'est du mépris a Dda Muḥ, un point, c'est tout, il faut appeler un chat un chat. Il y a un acharnement, mais si on veut pas, même si on veut pas, mais c'est pas juste. Voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen, Choudad yenna-d: non, a Dda Muḥ, la Coupe de la CAF, c'est pas la Coupe des coupes. Normalement, c'est au mérite sportif. Le mérite dans cette situation, c'est le classement. La JSK a un meilleur classement. Ahmed Matoub yenna-d: encore une fois, c'est une bonne chose pour la JSK. Comme ça, les jeunes recrutés et ceux qui sont promus auront le temps nécessaire pour se préparer. Fouad Ilion, yenna-d: la meilleure réponse de la JSK, c'est sur le terrain en prenant de l'avance sur les concurrents. Aṭas n wid i d-yewwin, voilà, Ahmed Matoub, il a, dans ce qui concerne ce tirage au sort pour la participation à la coupe, il a été concocté par flan, flan, معليش، زلتي بدوار pour écarter la JSK, surtout une réponse au Fhel Mellal qui les laisse pas dormir. Sadouk Samir, bon, c'est un message déjà personnel. Voilà, c'est kini les réactions i d-yellan ass-akini, donc, di l'émission-agi-nneɣ, yettwaliɣ dinna di le Top Chat. Donc, tura ad nefteḥ, ad nɛawed ad nefteḥ le Viber, ma yella wara d-yernun awal, nesɛa waḥed n 10 dqayeq ad tent-nkemmel yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, d acu, ilaq kan yiwen ad yewzen ayen d-yeqqar, mais il faut pas diffamer, ur tessekcamut ara dans des problèmes, ilaq ad tessiwlem, ad d-tinim leɛqel d lmeɛqul, ṣṣwab, inwet-d ṣṣwab, les arguments sont trop, voilà. Allô? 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 Lɛeslama. Ɛeslama-k a Dda Muḥ, mselxir fell-awen akk. Mselxir, lɛeslama-k, aniwa d-isawalen? Rabaḥ deg Uẓeffun. Rabaḥ deg Uẓeffun, lɛeslama-k a Rabaḥ, ça va? Ça va, lḥemdulillah, akken semma, lḥemdulillah. Et kunwi, ça va? Ça va, aql-aɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini ɣef le sujet-akini, la CAF, le départ de Renaï, d acu i tettwaliḍ akk di temsal-akini? Wellah, a Dda Muḥ, akken iqerreḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Iɣaḍ-iyi vraiment lḥal, vraiment. Iɣaḍ-iyi. Wellah. Wellah, iɣaḍ-iyi mliḥ lḥal parce que ça se fait pas. D lɛib. Ad tekkseḍ un géant de l'Afrique, un géant de l'Afrique, mačči de l'Algérie, un géant. Bah oui, yelɛeb, yettekki la Coupe d'Afrique. Ad d-awin akka. Akka bɣan. De toute façon, parce que kra acu iɣaḍen, Crif Mellal, il est sur la lancée. Vraiment, meskin, yebɣa ad yexdem, yebɣa ad yexdem le club-agi, l'équipe-agi n Leqbayel, yebɣa ad tt-yexdem mliḥ seg wul-is. Alors, atan meskin, le recrutement, yesɛa quelques problèmes. Si atan yettɛafar yid-sen, seggem tinna, xdem tinna, yebɣa ad yexdem la JS. U JSK, inchallah, ad tuɣal, comme ma k-d-nniɣ, c'est un géant de l'Afrique et de l'Algérie. Inchallah, inchallah. Inchallah. Nekki ass-nni i wigi i yebɣan akkagi, cuf, d lɛib fell-awen, kunwi d igerdan, nekkini pour moi, c'est des gamins, parce que la JSK ur ken-teḥwaǧ ara kunwi, parce que la JSK ḥseb-itt, ruḥ muqel, tella L'Ahli, L'Ahli n Maṣer, tella Taraji Tunsi, tella TP Mazembe, umbeɛd tu as la JS Kabylie qui est classée quatrième en Afrique. En Afrique, par rapport au titre, hein. Les titres, ils vont couler. Ya wlidi, tura ma kan dina wagi iɛeddan akka Lxir Naṣer, yesɛa lḥeqq. Nekkni neṭṭes mačči 30 sna, neṭṭes 50 sna, 50 sna d taguni, ad tenɣer le tourisme, ad nruḥ nḥewwes, ad nuɣal, ad kem-id-naf mazal-ikem tettnaɣem, u vous n'avez rien fait. Aucun titre. Absolument. Afrique. Twalaḍ? Alors, ma kan d-nniɣ, yettɣaḍ mliḥ, parce que nniɣ-ak Mellal, il est sur la lancée, yebɣa ad yexdem, yewwi-d les jeunes, yettqellib si ad d-yernu, ad d-yernu, yebɣa ad yexdem une grande équipe, une grande équipe, yebɣa ad tt-id-yexdem. En même temps, maɛlic, ad iruḥ ad yelɛeb la CAF, la CAF, parce qu'il a fait l'expérience l'année passée, nexdem l'expérience et la Ligue des Champions. C'est bien, mais est-ce que c'est bien, la CAF, nezmer ad nruḥ ad nexdem ḥaǧa, la CAF. Nezmer, nezmer mliḥ, même malgré yewwi-d les jeunes, laxer, mais yessuɣaḍ lḥal, ccɣel ulac leqder, mačči, c'est pas des gens i yettqadaren, non, non, une équipe am la JSK, tif akk lɣaci, ad s-tefkeḍ, kma kan s-qqaren, s leqder, ad s-tiniḍ ya xuya, rwaḥ, d kunwi i ileɛben, vous allez nous représenter, ad ɣ-tcebbḥem en Afrique, comme d'habitude. Voilà, ilaq, ils n'arrivent pas, certains, ils n'arrivent pas à comprendre, c'est pas des positions. Normalement, si la JSK représente l'Algérie, c'est tout à l'honneur de l'Algérie de voir une très bonne équipe qui va défendre vraiment les couleurs du pays et obtenir des consécrations. Voilà. Et il faut voir de cette manière. Voilà. Akka, akka, ccɣel, imi akken nniɣ-ak, nniɣ-ak d iḥessaden, a Dda Muḥ, Rebbi d iḥessaden, atan tura l'opération-agi, sbeggen-d ayen yellan i lbaḍna-nsen, tura on les connaît, neɛqel-iten. Neɛqel-iten mliḥ. Mais, yeɛni, poser la question-agi, ulac wi d-yerran. Toujours est-il, win ara iparticiper normalement, le deuxième ara iparticiper la CAF, la Coupe de la Confédération africaine de football, généralement, toujours, chaque fois, c'est celui qui remporte la Coupe d'Algérie, c'est ça? Akka. Akka. Et puisque la JSK, il a été éliminé en 32e de finale. S'il est éliminé en 32e de finale, il ne peut pas représenter ceux qui sont parvenus au quart de finale. Neɣ ad neqbel diɣen akken fkan le titre i CRB, mazal huit matchs, ad neqbel diɣen nekkni pour la JSK lḥaǧa am tagini, yecmet, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yecmet. Ayen icemten ur yettṣeḥḥa ara i la JSK, ur ilaq ara. Ur ilaq ara, xaṭi. Ma yella ciṭuḥ yecmet, ur ilaq ara ad yettwalseq i la JSK. I leṣlaḥ. I leṣlaḥ, imi ur d-sik ara i la Coupe de la CAF. Nekkini, je le vois de cette manière. Leṣlaḥ, non, je suis d'accord avec toi, Dda Muḥ. Tura, kima nqul nekkni, am akken d-nniɣ, c'est un géant, il n'a pas besoin de leur cadeau. Akka, ur neḥwaǧ ara cadeau. Ad nawi sidi, ad nawi les participations, nezmer, tezmer. Tura, au contraire, tura ilaq, ma yella Mellal, yella yesɛa leḥrara n wul-is, 100% ad ixdem la JSK, mais tura ad terriḍ à 1000%. Même nekkni les supporters tura daɣen. Même supporter la JSK, nettɛawan-itt-id, neɣ, nekkini tura, je pense, sɛiɣ un 4x4, un 4x4, je vais le vendre, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi, ad nruḥ, ad nɛawen awd joueur, akka, ilaq ad nɛawen. Bien sûr, bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣafi, elle va nous pousser, elle va pousser tura Mellal, ma akka d-nniɣ, netta meskin sur la lancée akked Ɛibud, u bi'idnillah, s Rebbi, s Rebbi, ncallah, a Dda Muḥ, Crif Mellal akked Ɛibud, la paire-agi, ncallah, lukan ad ten-ǧǧen ad xedmen akka des années, ḥeqq Rebbi, ad xedmen ravage en Algérie. Absolument. Ncallah. Wallah, ad xedmen ravage, la JSK, ad tuɣal la JSK, ad tuɣal, ma akka d-nniɣ, le vrai géant, ad yuɣal le vrai géant du football algérien et d'Afrique. Absolument, ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà, akka, nniɣ d ayen i yettwaḍen, ccɣel sbeggen d ayen i yellan i lbaḍna-nsen, ccɣel kerhen la JSK, ttasmen seg-s, normalement, normalement, bac ad tt-id-tefk la JSK, pourquoi? Parce que, maɛlic, les finalistes, normalement, les finalistes ay yelɛeb. Ulac les finalistes, uɣal-d ar quatrième, s leqder, efk-as leqder, efk-as leqder i club-agi, ini-as ssiwlet, tleɛbem, puisque vous êtes quatrième, la finale, ulac-itt, c'est annulé, ad tleɛbem kunwi. Mais ur ttruḥun ara ar deffir, ar deffir, ad qqaren ad nɛawed tirage au sort, umbeɛd, heureusement, atan deux équipes qui se sont retirées, mazal snat nniḍen, balak même les snat-agi ad uɣalen, ils n'ont pas de moyens. Même la CAF ass-agi acu d-tecgeɛ. Il faut faire les clubs qui participent, les compétitions africaines, il faut qu'ils donnent des garanties. Des garanties, on n'a pas sur le club. Je sais pas de garanties, les gars. Akken ɣala d awal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, voilà. Voilà, alors, ils ont exigé. Ah oui ? Il y a beaucoup de conditions aseggas-agi pour participer les compétitions africaines. La CAF, elle est exigeante. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est beaucoup de conditions, il faut mettre des garanties. La JSK tezmer. Mais ce que je vois, ana d-awin tura d l'axer, ur ttizmiren ara, ur ttizmiren ara de représenter l'Algérie, parce que ils n'ont rien. Aql-aɣ tura, aql-aɣ le confinement, les protocoles sanitaires, balak est-ce que tura, lukan ad sen-tiniḍ, ruḥet ad tkumasim, ad d-yawi la boîte pharmacie, sakin nesɛa taqaɛet n ddwa, ddwa azeggaɣ, le pansement, hada huwa l'axer taɛi. Berka-awen, xaṭi. Ur tezmirem ara, ma, bon, mačči kul les clubs, llan wigad izemren, mais ma kan uɣalen ar deffir, u yerna cuf, la plus grave, a Dda Muḥ, Ad tmesxiren s lfutbol, rran-t tčekčuka, rran-t, ad leɛben yis. Par exemple, hein, par exemple. Ad k-qqaren tura la somme-nni, l'Afrique, la Coupe d'Algérie, ad tebḍun, ad tferqen ɣef C'est malheureux. Akka. Oui, oui. C'est malheureux, ad tferqen akk fell-asen. I championnat, ayɣer ur ferqen ara le milliard-nni, le milliard-nni fken i championnat, 2 milliards, ayɣer ur ferqen ara f les quatre premiers, neɣ cinq premiers, neɣ six premiers? Podium, absolument, absolument. Yak akka. Oui. Parce que ils sont pas champions, wwiḍen ara, mazal huit matchs. Bien sûr. Et normalement, ṣaḥ, maɛlic, ils vont désigner le premier qui va représenter l'Algérie en Afrique, mais idrimen-nni ad ten-ferqen ɣef le reste. Comme ils ont, ma kan ferqen ɣef la Coupe d'Algérie, neɣ mna ndiru hakda, mna ndiru hakda. Kac menha. Tanemmirt a Rabaḥ, merci beaucoup. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥ, ma yella, arǧu kan, ma yella ad hedreɣ kan f Rennay. Oui, oui. Rennay, par exemple, Rennay, c'est un très bon joueur. Nwala-t, c'est un enfant de la JSK. Mais akini a Dda Muḥ, fkan-as quelques chances l'année passée. Asmi yella Dumas, et tout, fkan-as la chance. Wala twala nekkini muqel, mazal ixuṣ cwiya. Lḥal, pour être au niveau, bac ad yili comme buteur, neɣ comme meneur de jeu i la JSK, mazal-it cwiya. Ilaq ad iruḥ ad yawi l'expérience un peu partout, après ad yuɣal akka 2 ans, 3 ans, ad yuɣal, ad igerrez mliḥ, ad t-neḥwaǧ, y a pas de problème. Inchallah. Mais tura, techniquement, walaɣ-t nekkini, mazal ixuṣ pour être un meneur de jeu de la JSK. Absolument. Hada ma kan. Inchallah, ad t-iwefeq Rebbi, inchallah. Inchallah. De toute façon, même la JSK, nnan-ak, c'est-à-dire, sur insistance, netta, wama nwan ad ṭṭfen, lḥaqiqa, il est déjà eu un entretien chez Mellal, yenna-d, niqal, on leur a proposé, mačči ḥaca netta, i sin yid-sen, ad ten-ceyyɛen dans un club tunisien en première division, hein, bac ad leɛben dihina, ad awin l'expérience, ad d-uɣalen. Umbeɛd ur teffiɣ ara fell-asen, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé, umbeɛd ça n'a pas marché, neɣ amek, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui s'est passé. Donc, aseggas-agi diɣen, d'après le texte n la JSK, nnan-ak c'est l'insistance-ines, yebɣa ad iruḥ d netta, sur insistance d netta. Netta qui voulait pas. C'est sa propre volonté. Ils vont le prêter à un club, ils vont, balak à la dernière minute ad beddlen ṛṛay ad d-yuɣal. Ar tura mazal, yezmer lḥal ad beddlen ṛṛay-nsen, ad t-id-rren, pourquoi pas, hein. Nettmenni-as ad yerbeḥ ar zdat, ad d-yaf abrid lɛali. Voilà, ad t-iwefeq Rebbi. C'est ça, non, non. Xaṭi, la JSK teḥwaǧ un joueur comme Rennay, ad ten-yeḥwaǧ. Mais akken l'année passée, neɣ aseggas-agi, mazal ixuṣ cwiya, mais JSK ur tesɛi ara lweqt. Elle a besoin d'un grand meneur. Akka. Mais ad iruḥ, ad ilɛeb une année, 2 ans, ad yawi une expérience, daɣen, la meilleure daɣen, ad yuɣal meilleur, ad iruḥ, balak ad yuɣal le 10, le 10 de la JSK. Inchallah. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Merci beaucoup. Ṣaḥit, bon courage i kunwi, bon courage i Mellal akked Lɛibud. Ar zdat, ar zdat, ar zdat. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Yesselmak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slama. Merci. Slama. Akka ihi, newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt, ass-akini ur nettɛeṭṭil ara, donc wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ azekka, ad d-nuɣal plus en détail ɣef temsalt-akini, ad nwali d acu les réactions, d acu i d-yenna Crif Mellal, d acu i d-nnan wiyiḍ, nwala Ɛibud, nwala Rrif, donc nwala Ɛibud, Rrif n Crif Mellal i d-yeqqim, akka d-tettwalim dakini, yettbin-d Rrif, ar tama tayeffust, Maître Lɛerbi Meftaḥ, l'avocat n la JSK, u tamayin, extrémité à droite, yettbin-d Nassim Ben Abderrahman, i d-yeqqimen yid-s i la conférence de presse akkin i d-yellan deg yiḍ akini, ɣef 8 n yiḍ, 8:30 d asawen, surfet-aɣ ur nerza ara ar dinna. D acu i d-yenna, donc, tteswira-agi nwala-tt-id ɣer Radyu n Tizi Wezzu, la page Facebook n Radyu n Tizi Wezzu, d acu i d-teqqar tteswira-agi-ni, nnan-d, le président de la JSK, monsieur Chérif Mellal, considère la décision d'annulation de la Coupe d'Algérie prise par la FAF est illégale. Voilà d acu i d-yenna Donc, il y aura la réaction, balak ad tt-id-nawi deg yiḍ-agi, ad tt-id-nexdem di ttawil-agi neɣ deg winnat, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat s générique-agi, ad nfak s générique-agi akked yiwet n lmuziga ḥlawen cwiya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.